Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai hechitkeu zie 22 tingkum 2022 bamai tingchu gu Zeme ma nsa, Zeme kuane i ne haimena hangge paulia gai de ra de lei. Indiaram ge dichu zai ntuachu ze gari mpuiki pelui ibe tew rabe hanggene pe bam sangne ge zai North East State ge zai ngkeune ze Assam, Manipur, Nagaland ge du gari mpuiki sube ge meimeibe zai gari tiebe mpuiki tewbe ge kaha ramme teleu chi lakbe bam ramme ge hena point ramme zai ziemmename je bi gai ra hangge midu nimme gekie ze lang gai ne lei ze sa lei. Zai hemai luke du Assam, Silchar, Cachar District, Ram Hechaiki tai Subhas Nagar ge midu nimme ne hena poine mina hangna ze nim tat di de lei ze kacheu lei. Zai chige kelome ramme localme ramme ne hena point ramme je nimbe kiangna mina hangkat du za penui ne nim lu ze lak du lak mi ham gai bei de lei ze kacheu lei. Kagene chige hena poine mina hangna ze nimme bau za chime bau lei ze nsa chang lak ti lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze hena poine mina hangna du lei ze teitat ti de lei ze sa lei. Zai local zai kelome ramme ne chige midu nimme mina hangkatpeu ze lakbe luage policeme ramme ne chidau dai lu ze wang lu ze chige midu nimme mina hangkatpeu du za teitat dai di de lei ze sa lei. Zai Zeme ma nsa kibaume family member chang ze bamme zai subscriber chang ze bamme ziemmena gekieme ne ai Zeme ma nsa peibe hige advice mâ getei se lau, zai a gu opinion nang ma ning dam se lau kagene nang â news runne kia ze bam lau ze acheu ze comment tew gai kansui de lei. Leuse du i â ne acheu sa mak ku lei kau tewbe ne lau dina Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeliangrongme lungme hanggene aize Zeme ma nsa channel ze lat kaibe de lei. Chipau ziegene Assam, Manipur, Nagaland ge Zeliangrongme bamme hangge mâ nting ra hang du mâ du rang kacheu gai ze bam gu de lei. Chipau ziegene anui haimena chuna ting mâ nting ra hangge zai hena point ramme je reimi ra hangge Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeliangrongme lungme leine chuna gari mpuiki gari tiebe mpuiki pe bam sangne ge Assam, Manipur, Nagaland ge du tew lamui, zai gari duibe mpui ramme du pe bam sangne ge Assam, Manipur ge tew ze lamui lei. Chipau ziegene anui chuna ting hena point ramme je reimi ra de lei. Chirunne mak ze hena point ramme lesiki tat tibe ge du anui haimena mâ nting ze bam ra de lei. Pe bam sangne ge chuna hena poine chige ga di lei, zai kechîngme chige ga di lei, acheube kuâ anui seu nsui ze lamui de lei. Chipau ziegene chuna michu nimme kie kaksangbe ziegene anui haimena hena point ramme je du reimi rei ra hanggene ai Zeme ma nsa lam gene nangnui haimena suage rang keting gai dai de lei. Zai North East State Nagaland ge du Nagaland Police mina hangkat 13 NAP IR pe zi CN Yanpuntung N Tungoyi kacheubepeu ze penui gu camp Niuland 13 NAP IR camp gene tat kai dibe bam hechitkeu zie 17 kum 2022 mai ge chita di ze chuna riâ changbe wang ai ma zai ngaudau ma ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Police 13 NAP IR pe zi CN Yanpuntung N Tungoyi ze hechitkeu hezie 17 kum 2022 mai ge tat kai dibe bam chita dibe ziegene pechu peu ra hangge hechitkeu hezie 18 kum 2022 mai ge FIR ze Niuland gu police station ge file tew gai de lei ze sa lei. Zai chige Nagaland Niuland gu policeme ne sa ze tat kai dibe bam chita dibe peu Yanpuntung N Tungoyi gu posting ze Nagaland Niuland town ge lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu wang gai ta dibe mai ge pe puâ ni kaibe tak ze peteluang ze tikbe kai zai pe michua ze kanzaibe tinggîm gei colour kai zai pe peichup ze ketikbe kai kau lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagaland Niuland gu policeme ne sa ze chipaupeu du ze ngaudau dau ma Nagaland Niuland Police Station zai police station kecham chambe ge rang gai lau ze kacheu lei. Zai chige tat kai dibe bam chita dibe peu Nagaland Police Yanpuntung N Tungoyi bambe bam zai peram zi zene Old Riphyim, Wokha District, Nagaland gene lei ze sa lei. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma benai pe gu counterpart Zoramthanga, Mizoram gu Chief Minister, zenai hechitkeu zie 21 kum 2022 sum mai ge Mizoram State benai Assam State gu border heramrai kakge kakeleube tew nchi ra hangge ngua kampaube ze Delhi Assam House gene pelui yi ze mpaukeu gai de lei ze sa lei. Zai tingtie ge du Mizoram Aizawl ge Assam benai Mizoram border heramrai kakge kakeleube lam ge Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma benai Mizoram gu Chief Minister Minister Zoramthanga ze nguakampau de lei ze kacheu lei. Zai ’nzenai ge du New Delhi Assam House gene Mizoram State benai Assam State border heramrai kakge kakleube lam ge nguampau ai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai chige mediame suage Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Mizoram State benai Assam State gu border heramrai kakge kakleube lam ge tew ’nchi wang ra hangge ze pampui ze penui peu ta ze la de lei ze sa lei. Zai Mizoram State gu Chief Minister Zoramthanga ne ANI reportme suage sa ze Assam gu Chief Minister benai Delhi Assam House gene penai nguampau ze ’ntau herua gaibe ze minute 25 riâ ’ntau gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Mizoram State gu Chief Minister Zoramthanga ne sa ze Assam State benai Mizoram State gu border heramrai kakge kakleube ze kelo ze pampui ze peupat kai lu ze tew ’nchi gai ra hangge hegui lei ze kacheu lei. Zai North East State Assam Guwahati ge BJP Bharatiya Janata Party gu meeting tew ze ’ntau ’ndui gai ra hangge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah benai Indiaram gu BJP National President JP Nadda hebaikeu hezie 8 kum 2022 mai dezaine wangkeu gai gu lei ze sa lei. Zai Assam Guwahati ge Bharatiya Janata Party BJP gu meeting bam ge Union Home Minister Amit Shah benai Indiaram gu BJP National President JP Nadda wangkeu gaibe ge Assam ge ’ndaiki ge BJP worker benai leader chang ze bamme haimena ze wang gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge chuna BJP worker chang ze bamme benai leader chang ze bamme chang hedai riame chi meeting ge wang gai gu lei ze sa lei. Zai chige BJP Bharatiya Janata Party gu meeting bam rabe bam ze Assam Guwahati Khanapara Veterinary Playground gene bam gu lei ze acheu ze sa lei. Zai chuna Russiame nai Ukraineme hereite ze bambe ge Chiname ne Russiame hangge gimi herei kero ramme lui ra hangge pemi seukela seukela ne kangngabe tew ze Russiame ze lui ra hangge pei ze bambeibe ziegene US, United States America gu President Joe Biden ne Chiname gu President Xi Jinping kacheubepeu ze warning pei gai de lei ze kacheu lei. Zai US, United States America gu President Joe Biden ne sa ze aipau peireige Russiame ze Chiname ne penui gu gimi kero ramme pemi seukela seukela ze kangngabe tew ze lui ra hangge pei dai lei dizai na penui ne Chiname je sanction kai gu lei ze kacheu lei. Zai US, United States America gu Deputy Director, US Central Intelligence Agency, CIA, David Cohen ne sa ze Chiname gu President Xi Jinping ne tingkum 2027 dezaine Taiwan kedei penui ne capture tew ze Chiname hangge lukam ne ra hangge China sipaime People Liberation Army, PLAme ze tei ntua chu ra zai chirunne mak ze sipai kekie ze lu dai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai US kedei gu CIA Deputy Director ne sa ze Chinese gu President Xi Jinping ne chuna riâ changbe mâ du keda lu merei le acheu lei du kum 2027 dezaine Taiwan kedei penui ne capture tew ze lukam ne ra hangge Chinese gu sipaime People Liberation Army, PLAme ze herei ze keda kuâ ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Aigene namai hechitkeu hezie 22 kum 2022 bamai tingchu gu Zeme Ma Nsa luai gai de lei. Nangnui ne pehî pelon sangne ge Zeme News Ma Nsa ze pie gai ze bambeibe ziegene haimena ze tuâ gesang de lei.